Mi cheukhat cu kan hnu lei lawng kan rel kan hmai lei kan rel kho ti lo. A pahnih te mi nih rel khawh mi si hram ko hna usih. Mi cheukhat cu biakinn chung lawng ah mi nih thlarau mi tiah kan hmuh i biakinn leng kan chuah tikah kan rel kho ti lo. Kan hmu kho ti lo. Cu bantuk nun cu ngaih a chia ngai si. I porhlaw si loin pakhat te kan nun ah ka tuah Thiang Thlarau a ṭhatmi tehte khan ka duh i Germany ram i kan um i European Union acozah pi nih Roma miphun hi Europe ram i a ummi miphun chungah a sifak bik nan si. India ram in kehka a va lut le an ram an tlak ka an rak um ve mi an si. Anmah nih cun kan ram an ti ve si lo Europe pawl ram paohpaoh nih nan ram si lo an ti hna i umnak hmun an pek hna lo caah stateless deng khi an si. Cu ruangah cun Europe ram i hmun tampi an um hna. Romania, Bulgaria te pawl hna ah khin Eastern Europe a hlan i Russia pennak chung ummi hna, Russia Soviet Union chung i ummi hna, Russia ram kut chungah ummi hna an si. Cu i Bulgaria ummi Roma miphun ṭhanchonak caah khan European Union nih development ka tuah lai ti caah cu kai survey tuah i strategy tuah piak hna dingah khan kanmah university in atu social science a kaimi kha minung palei khat a kan thim i anmah human timi Bulgaria ram ummi university minung thong hlei sarih an si i siangngakchia. Cu ka i ummi minung pawl khan cooperation tuah i i kom in survey tuah in European Union ca khan study tuah dingah Bawipa Bawipa hmang in keimah kha Kawlram mi aiawh khan ram dangdang an thim caah khan ka thiam lo kha si lo ka thiam lo kha si lo khan Kawlram mi ka si caah an kan thim ve ka va kal ve minung hlei khat Russia ram tang kha maw la ka vun kal i cu ka zawn ah cun kan vun kal i ka passport kha an vun check cu kawngta mi dang cu an lanter dih cang hna. Ka passport an vun zoh i an lau tuk. Ah, Kawlram passport bak si hi an ti. Zeitin an rat khawh an ti. Cu hlan ah rian ṭuan caan va check bak kan Kawlram passport kan check a voi khat nak si an ti. Cu tikah ka nunnak Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu sifak hna Pathian nih khuaruahhar rak si ko. Mi nih tangka in an rak kal khawh lonak ah khan Bawipa nih a dawtnak a rak kan kalter timi kha Bawipa nih ka hmuhter. Bawipa nih thangṭhat ko seh. Ka passport kha an i pe minung pahra hrawng nih zum mi paoh nih an zoh ti. Kawlram bak in cu zeitin an chuah khawh ma tok cozah chung in an ti. An nih an ruahnak ah cu kan cozah kha chia ti rak si lo khan an rak hmuh nih kha chia ti an hmuh bia. Le cucaah cun zei a si ti si ahcun na chuah kho hnga ti an zoh lengmang an khuaruahhar. Kan kal i Bulgaria ram cu kan phan. Siangngakchia minung 11 kan si hna i kan dihlak cun zanlei ah hotel le restaurant pawl ei kha si. Hotel kha kan hlam piak hna, kan va kal hna i anmah le siangngakchia kanmah le caan ah zanlei a phan tik poah ahcun ke khoi ka dah kan kal lai an ti hna i restaurant ah kal su se an ti e te kan vun kal hna. Ka zeidah nan din lai an ti. Mi cheukhat nih beer kha a phunphun um, wine, rum an cah dih hna. Nang tah zeidah na din lai an ti? Coca-Cola. Zeidah na din lai an ti? Orange juice ti. Pakhat bang le, are you crazy? Na hrut maw ti. Na mawl maw ti. Hawi nih cu an din lio ah, na din lo ti. Ka chawnh lo, ka molh lo, ka ding lo si ko. Zu an din hna, an lam hna, zan khat a chuak. Kei cu zeidah ka din ti cun Coca-Cola le Pepsi pawl ka din. Ka din na i ka von kal i zan khat ah night club kan kal hna lai an ti hoi cun. Social study tu za lu mo na thiam lo tuk hi an ti cu. Oh sama okay kan zulh hna lai. Kan vun kal. Zeidah na ca lai te an ca zu an ca le ke cu Coca-Cola. An ruah na khan a hruk ti an ka ruah. Sihmanhsehlaw mi cheukhat nunnak Pathian rian rak tuan thawng an ca thawng ah zu an ca lio ah kei ka ca lo. Mi cheukhat cu nungak an kawl hna lio ah kei cu cabuai cung ah ṭhu kho. Pathian he tu bia ka ruah i Bawipa hi mi hna an lungthlen ding ah nangmah tuan bia chim u ti zeitik ma Khrihfa ka si ti ka chim lo. Ani cu kawl nih ram an si caah kan Khrihfa an tam tuk lo. Khrihfa cu an um ve ko. Ka chim lo dai te kom ko. Ni khat um ni hnih um zarh khat a phan tikah cu ka university siangngakchia pawl nih hawikomhnak an vun nei hna i pakhat hnu pakhat bia an rak ka hal cang. Zei ruang dah nang he minung 11 nan ra i na hawi le pahra i zu an ding dih. An duhmi paohpaoh an tuah i pa an si ahcun nu an nu an si ahcun pa an duh paoh an um dih hna. Zei ruang dah nang hi ma ti na um? Rak ka chim hnik an ti. Kei zei ruang dah zu ka din lo i, zei ruang dah nu he ka um lo i, zei ruang dah nuamhnak cu ka kal lo i, ka din mi te kha ka din i ka ei mi te kha ka ei ti si ahcun kei cu Jesuh Khrih zawmi ka si ka ti. Jesuh Khrih zawmi ka si ka ti le cang an rak ti cu mah Pathian kong cu rak kan chim ve an ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu caah cun nan nih cu. nang cu pawngsan ah na kan zul ve cang caah nai khalam ah na kan zul ve cang caah na duh se biakinn ah kan zul ve cang nan ti. Bawipa na thangṭhat ko seh. Cu ta cun Evangelical Pentecostal biakinn um cu ka cun ka kalpi ka te zat panian kan kalpi. Cu ka cu anmah bawl ke Sumen University ah Sumen khualipi a ngan bikmi biakinn rak si. Cu ka biakinn ah cun pastor pakhat vun sa pastor nih dang dang si oh tete kha na duh ma te ka duh ko te minute hlei nga caan a ka pek. Ka hawi le vialte zu ding khan rak ra ding. An rak ra nan minute leng ah cun tette khan Bawipa nih rian a ṭuan i caan an ka pek ṭhan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu lawng si ti lo tadin ṭho pawl an ra i tadin ca kan chuai TV ah kan ra hai kan hawi le ti lo te TV ah kan chuah hna i zarkhat chung TV cu kan mak kong te chuak. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ca cun kan professor pa mi nih an thei lo. Keimah cu minung thong kha zasarih hmai ka Bawipa nih bia a ka chim. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zei ruang dah mi nih an hmuh ka cu ka hrut hna tein chung i um i thiang ka rau vun cawl tikah cun mi fimpi zong kha khuk an bil dih ko. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ca cun hin chan ah kan Laitlang i vanlawng voi khat voi hnih aa citmi kan pale pawl nih vanlawng chungah cun wai themang pe din hau cu timi pawl kha nan lih hrawkhrol lawng te seh. Pathian dawtnak in vanlawng hi a za leng ka ci cang. Europe le vei lo khual ka tawn ahcun a thla thla a zarh zarh kan kal i motor zong kan hmang lo, train zong tang zong kan hmang, vanlawng a kal peng a si. Zei bantuk vawlei cungah airline a ṭha bik Lufthansa te pawl, a phunphun star, 5 star pawl a ummi pawl hi Pathian dawtnak aa cit lengmang cu ka zawn ahcun zu lawng um lo maw, phio-zi zong um ko, energy drink zong um ko. Mi cheukhat kan pa le thlarau le kan pa le Europe ah nan ra rian mang i nan i timi cu wine cu Jesuh zong na pe din cu ding ko a poi lo nan hei ti hna cu. Vanlawng chung le bang ah cun nan hei len rih hna cu. Wine pe nan pek cu din lo kho lo si nan hei ti rih hna cu. Mi cheukhat nih nan i lak lengmang i ramdang tham ahcun wine cu phiozi na ti hang din in din si nan ti cu. A tam bik Philippine hrawng kai mi nih chimh nan hmang. Philippine hna le bang cu chim awk khi a ṭha rih lo cu. Din kan duh kan duh ti ko. Mi va cawnpiaknak hmang hlah u. Nangmah te kha thli ten ding ko. A ṭhatnak kha chim la, a ṭhat lo nak tu kha chim lo, Bawipa nih an phiat piak lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na tuah khawh lo ruangah mi pakhat kha kalpi in tim hna hlah usih. Kan nih cu kan tuah khawh lo mi pe, ka tuah khawh lo tiah sung pek lo in mi pakhat ka hruai in hell ram ah kalpi kan duh hna cu. Cucaah kan palmi cu Jeremiah chungah na pal ahcun ka palh ti ko, na sual ahcun ka sual ti ko law Bawipa nih an ngaithiam ko lai tiah Bawipa min thangṭhat ko seh. Minung dang khai sawm chih lengmang hna hlah usih. Ka nu le ka pa ku ka nau vialte hna. Nun thian a kan rei mi nih relmi si ko hna usih. Bawipa thawngṭha tami hi ka in chim nun in chim ko tampi a la cu. Kan ram ah evangelist tampi kan um, pastor tampi kan um, keimah telh chih in kan ti lai a chim kan thiam tuk i a nun kan thiam ti lo. Cu ruangah kan ram ah Laitlang ah 2002 ah revival um ko na sau khang lo a dih dih. Zei ruang dah cun nun na pilnak i pemh kan hmang ti lo, nun na kan nunung pi lo caah a si. Cu ca ni hi thawk in hmailei caan ah cun kan ram hi ceu ve cang seh mi nih relmi si hram cang hna usih. Laimi an umnak poah tu ahcun vawlei cung Laimi an um poah khai nih um. Vawlei cung Laimi an umnak poah poah zu um. Khuaruahhar tuk seh. Tangli hmanh ong lo min zeitin dah an tuah khawh ka thei lo. Norway ram khin India ram an rak cai tinbaw te import export an hei tuah an rak hmuh khawh dih ca thiam so. Kan lai kan men men lo cu. Australia cozah hna nih an khamhmi kha export import kan puh khawh ve cu vanlawng cung hna tinbaw chung kan kalter ve. Laimi umnak paohpaoh ah sualnak um dih. Nihin thawk cun Laimi Pathian fa umnak paohpaoh ah thlarau leng cang seh mi nih rel khawhmi si cang seh Bawipa min thangṭhat ko seh. Atu cu vawlei cungah a sual bikmi kan si. Europe ram zongah a sual bik le mi nih an ngaihchiat Laimi lawng te kan si. Sihmanhsehlaw 2010 hi Denmark ram ah Bawipa nih revival a rak tuah i nihin ah cun Europe ram cu Laitlang Laimi nakin Bawipa nih a rem deuh cang hna. Bawipa nih thangṭhat ko seh. Europe ram an umnak zu an ding lo, kuak an zu lo, khai nih an hmang lo. Zu cu Germany hna ah cun bial lang khat ah bia 20 bia nga lawng si cu. Ni khat ah minung pakhat nih rian a ṭuan ah 80 an hmuh cu. Bia cu bia ru bia nga lawng si cu. Ka duh chun ka din ti selaw ni khat a din nak na thi la kan ding kho lo. Asinain cun zei ruang an di lo. Cami ummi zong nih na palh an ka ti men lai. Ka palh na palh a ka timi pawl kha mi piangthar he aa tong bal lomi an si lai. Germany ram i Khrihfa ka si a timi university ca a chimmi zu a din hmangmi he aa tongmi si lai. University ca Fimnak chim tam cu zu an ding ko, beer an ding ko. An nih cu philosophy ka fast an chia caah. Sihmanhsehlaw a piangthar taktak, hrin ṭhan taktak mi khi Germany ram ah zeitik hmanh zu an ding lo. Kuak an zu lo. Sualnak phun an hrial. Cu bantuk kuak a zu khai nih maw zu a din si ahcun anmah te Khrihfa ka si lo an ti. Va hal lengmang hna lo an hmu ahcun Khrihfa cu ka si ko na an ti. Zeiruang dah na ti cu ka nunnak a lang lo an ti. Cucaah cun Bawipa dawtnak in hin caan ah kan nu le ka pa vialte hna kan Khrihfa si le kha a chim chim zong si loin a thlen in thleng cang hna sih. Ka nawl ṭha rih lo voikhat a rak phan bal rih lomi nan caah Germany ka phan ka khan Chin Amyota nih a rak kan sawm ve. Mah le miphun ni cu kan kal ka hloh sia tuk Germany lai bang ka hmu bal sai rih hna lo. Voikhat man ka hmu rih hna lo. Rak hmu hna ding lo cu, rak kal bal ding lo cu kaa rel deuh ve hnga. American kan hawipa, North South America kan hawipa, Germany ka hawipa, ka hawile pawl nan Lai miphun ding ahcun kal kan duh ve, kan kal kho ve lai maw? Ah, rat kho he ra o te, cia cun German keimah maw cu kan mong hna le kan dihlak kan kal hna lai maw te, e te an lo sia tuk. An nih pawl cu Khrihfa kan si. A piangthar Khrihfa an si. Ka hawipa nih a ka halmi cu zeitin a ti cu. Ka hawi kan cu. Nan nih Laimi hi zei biaknak dah nan biak? Buddha bata maw nan si? Asiloah Khrihfa maw nan si? Asiloah Hindu maw nan si? Kawlram cu Buddha bata ram te kha an thei te Buddha bata an si dih lai ti khan ruah. Asilo kan nih Laimi Chin pi Chin state cu Khrihfa lawng te kan si. Khrihfa kan si ti. Oh si ma ma se cun nan Chin myo ta na puai cun nuam tu lai kal hna se an ti e. Motor kan vun maw zan kan phan. Thaizing Chin myo ta na puai cu rak si. Sung Tin ta pawl, Dar Duh I ta pawl, Thuin Khang ta pawl, Minthang, Minthang an rak rat pi hna an sung. Kawlram sulo pawl kha hmeisan kan vun tuah hna i Allah mak tak cang lai kan vun ti. Lai miphun ni kong kha Tompal te statement pawl an vun chim a vun dih bang cu tu cu sing and song and dance timi kan sa kan lam kan i nuam cang hna lai ti van si ciammam cu. Tlawmpal ahcun an vun zuar le beer an vun zuar sang ha ka ti ka lau pah cang. Beer aman no te pia 20 pia nga sim kha tangka mu an zuar fang khat an zuar. Langkhat fang khat a chom bak an rak zuar i an cawk thluahmah an ding thluahmah cang. An zapi an ding i kha Chin ne 2008 chuak nga nan hmu ko lai cu zeituk nan lam timi kha an lam cuahmah hna an lam cuahmah hna an lam cuahmah an lam cuahmah hna zu an ding cuahmah ka hawile pawl nih an ka sawk chih. Mi hrokhrawl na si an ti. Mi lihchim an ka ti. Ani mi rang cu lih an hmang lo so. An lih zongah yoh ṭih sisi ten lih an ti. Daw te na lih lai an ti. Daw te lih na thiam ahcun pawi lo an ti. Lih thiam lo cun lih hlah an ti. Le na lih na hrawk ti sa. Zei ruang dah ti si ahcun tunai khan Khrihfa kan si na ti tung. An dihlak pe zu an din dih ko hen ti. An dihlak pe zu an din dih ko hen ti. Ah, ti chim awk ka thei ve ti lo. Cu ahcun Laimi cu fa tete kan si cu. Keimah mah nih a pumrua ṭha tuk fate an ka hmuh cang. Keimah mah nih a ngan pawl ka si cu. A fa tete kan si hna tikah kan mi rang cu thei thiam lo cu. Keimah nai kum 20 an ka rel cu. Kaa biat ve ning. A sinak ka si lo ning hmuh cu ka duh fawn lo cu. Kum 20 a kan rel cu. An zoh hna i fa pahnih nem zong kha ngakchia te an rel hna. Kum 14 tang ah khan rel hna cu. An zoh an zoh hna i an khuaruahhar tuk. An timi cu vawlei cung ngakchia zu ram cem an si lai. Vawlei cung ngakchia zu ding cem an si lai an ti cu. An zoh an zoh hna. Cu tuk zin ding kha zoh hmanh khi pakhat pa lawng zong lang nga bak ding cang an ti hna cu. Asinain an tlu kho lo an ti. A sung le thahri zeituk dah an cah cang kan theih piak hna lo cu. Le cu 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 kan Lai Khrihfa kan sinak kha la ka lawng te si. Sihmanhsehlaw 2010 in revival a vun um tikah cun Bawipa nih mi no vialte cu a thlen dih hna Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hlan i rapa kan timi pawl hna kha atu ahcun hnu an tang i a hlan i lambe pulu an ti kha a cungah Bawipa nih chiah dih cang hna Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun maw lambe sang ti na chim lengmang hlah u mu. Europe ram le vawlei cung i pulpit cung i Bawipa nih a chiah cang cu lambe siang ngakchia pawl kha an si. Lan paw timi pawl kha kha biar an dinnak ah khoika dek an um ti cang kan hmu ti hna lo. Baibal ca relnak caan an nei ti lo i Pathian nih a hmang tuk ti hna lo. Thla cam piak ṭhan hna. Lan belu timi pawl kha a tang te ah rak i thawh riangmang Bawipa nih tu ahcun mi lungthen ding ah hman cang hna. Miphun dang piak hmang cang Bawipa thangṭhat ko seh. Cu ca tu nih. nun thian kha i remh ṭhan cang hna usih. Kan nun thian i remh ṭhan hna usih. Nihin caan ah Bawipa thlarau na zalonnak na nunnak zalonnak um lo si ahcun i remh ṭhan hau. Cun Bawipa Thlarau Thianghlim kan nun ah kan nih cu lung cungah ṭialmi si ti lo i Pathian Thlarau Thianghlim in lungthin chungah ṭialmi ca kan si Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu lungthin chungah ṭialmi cu lungthin i kut kha a fial i kut nih khan mi nih relmi aa cang cang. Cu ruangah cun ke kha fe ke a kalnak cu Bawipa duhnak a si cang. Ka kha fial ka nih a chimmi cu Bawipa duhnak a si cang. Cucaah cun kan nih cu mi nih relmi khoika dah kan rel lai? Dawtnak kan relnak ah Bawipa mi nih kan rel cang hna seh. Zumhnak kan neinak ah rak kan rel cang hna seh. Kan biachim kan holh mi nih rak kan rel cang hna seh. Nun thianhlimnak kan neihnak ah mi nih rak kan rel cang hna seh. Cu ti kan nunnak a lang si ahcun Bawipa kan cungah ai lawm lai. Bawipa kan cung ai lawmh si ahcun thluachuahnak a kan pek lai i a kan kamhmi ram ah cun kan luhpi ko lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan dihlak zong Bawipa thluachuahnak kan pek piak seh. Bawipa tin zangfah tein kan dihlak an dir hna lai i hla pakhat nan dihlak thlacam piak kan duh hna i. Bawipa tuchun caan ah Bawipa na sin ah kan ra ṭhan. Hi va nu va vialte hna cung ka pa na thluachuah um ko seh. Tuchun caan ah dam lomi vialte Jesuh Khrih nangmah damnak hmu ko na seh. Lungthin dam lomi vialte Jesuh Khrih nang damnak hmu ko na seh. Thlarau dam lomi vialte Jesuh Khrih nang damnak hmu ko na seh. Taksa dam lomi vialte Jesuh Khrih nang damnak hmu ko na seh. Tuchun caan ah ka Pathian Bawipa mi nih rel khawhmi ca kan si nakhnga Thiang Thlarau nangmah cu kan nunnak ah na mei ceu cu rak ceuter hram law kan nunnak hruaitu cu bik nangmah si ṭhan ko. Leiba nei mi vialte Jesuh Khrih nangmah lei chak ko na sa. An sung ciami damnak vialte Jesuh Khrih nangmah hmu dih ko na sa. An sung ciami lawmnak vialte Jesuh Khrih nangmah hmu ṭhan dih ko na sa. O din cang rethei le lungthin a buaimi le ṭihnak a neimi vialte Jesuh Khrih nangmah luatnak hmu dih ko na sa. Pumpak cu kan nunnak ah na thiang thlarau kan hruai ko. Kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah. rian a herhmi inn le lo hna vancung pennak ruang kaltak hmasa i Bawipa hmun thiang ah Bawipa sunparnak pe ding i a rak ra khotu zumtu kan dihlak cungah hin a ro kho lomi kan Bawipa Jesuh Khrih a vel thluachuah Pa Pathian dawtnak thluachuah le Thiang Thlarau he i hawikomnak thluachuah vialte cu atu in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen.